Helo, fe enw I ydi Megan Llŷn a fi ydi perchenog siop dillad am danat yn y Bala. Mi ges I fy ngeni a fy magu yma yng Ngwynedd a mi o'n I wastad y gweld fy hun yn byw yma yn y pen draw. Ond mi o'n I efo'r ofn bach na'n cefn fy meddwl, be swn i'n neud fel bywoliaeth oes na ddigon o gyfleon yma I mi. Yn 2013 mi ges I fy hudo I Llundain I astudio actio yng Ngholeg Perfformio Mountview. 3 blynedd gora erioed. Yna, mi fys i'n byw, gweithio a joio yn Llundain am 2 blynedd ymhellach. Mi oedd y dynfa I ddod adra dal yno, ond ar y pryd mi o'n i'n grediniol y byswn i'n cael mwy o waith yn Llundain. Yn 2019 fe newidiodd bob dim. Mi ges I gynnig swydd ar Heart North and Mid Wales fel cyd-gyflwynydd ar ein rhaglen Meganoli. A dyna lle fes I am bron I 5 mlynedd. Ges I hefyd gyflwyno'r rhaglen fy hun ar Capital Cymru. Mi o'n I wrth fy modd yn cael byw adra. Mi oedd o wir y penderfyniad gorau nes I. Mi oedd cael treulio amser efo fy ffrindiau a fy nheulu yn amhrisiadwy, a dwi rioed wedi dyfaru symud adra yn ôl I Wynedd. Yn 2022 fe ges I wireddu breuddwyd ac agor siop dillad fy hun yn y Bala. Mae amdanat bellach ar agor ys 2 blynedd ac yn mynd o nerth I nerth. Dwi mor falch mod I wedi symud adra I fyw pan ges i'r cyfle. A doedd ddim angan I mi boeni, achos wedi gweld mi ydw I wedi gweithio a cael mwy o gyfleon yma yng Ngwynedd na unrhyw le arall.